setiap Tuhan bala kami Tuhan. Oh kami besampi pagi tu Tuhan lebuh maya kami muji ngemesai ngeninggi ke nama Nuan Apai. Oh haleluya Nuan Tuhan. Oh nama Nuan dimuliaka nama Nuan dikemesaika Tuhan. Awakka kami mai ati piring ti bau rengut ba Nuan siku aja Tuhan. Laban Nuan nang patut Nuan ba Nuan nang layak nerima semua iya Tuhan. Kami besampi ari pun sampai pengujung servis kami Allah Taala. Awakka Nuan ti champur tangan awakka Nuan Tuhan Roh Kudus Nuan ti nyadika penyaup dalam puji sembah dalam Sunday School kami Children Church kami Tuhan. Dalam jaku ajar Nuan dalam Holy Communion kami Tuhan. Tegu ati kami Tuhan. Awakka setiap nama ti dikereja kami ngelantang ngenyenangka ati Nuan siku aja Tuhan. Nuan ninga sada ati semua bala keluarga-keluarga kami ti ditu Tuhan. Nuan ninga sada ati sida iya Tuhan. Awakka kereja kami Tuhan pemulihan terjadi Tuhan. Pengerai datai Tuhan. Pemenang datai ngagai kereja kami laban kami ka terus ngeninggi ngemesai ngemuliaka nama Nuan siku aja. Laban Nuan Raja atas semuanya Allah Taala. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semua tu Tuhan kami nyerah, kami minta di dalam nama Tuhan Yesus kami dah besampi. Amen. Ya, amen, amen, amen. Shalom semua. Shalom semua. Selamat pagi. Siapa sahabat kita yang sejati? Jesus. Aram kita muji Tuhan. Haleluya. Boleh, boleh enggak? Yes, haleluya. Satu penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Kristus. Satu penuh kasih, dua penuh hikmat, tiga penuh kuasa. Kau mulia, kau ada waktu suka, ada waktu duka. Kau setia dan selalu bersamaku. Kau membuatku tersenyum, membuatku tertawa, membuatku bahagia. Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacita di dalam Kristus. Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira bersamamu Yesusku. Kanan kiri ke depan, mari semua bergoyang, menari bergembira, sukacitaku dalam Kristus. Yesus kaulah sahabat, selalu hadir setiap saat. Hatiku bergembira. Gaga ati muji haleluya. Terima kasih Tuhan. Laban nuan manah. Terima kasih Tuhan Yesus. Kepemanah nuan, kepemesai kuasa nuan. Curah ke meh nuan. Lilih ke meh roh kudus nuan ba endur tu Tuhan. Haleluya, haleluya Jesus. Terima kasih. Haleluya, haleluya Jesus. Oh. Haleluya. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudusnya menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Terima kasih Jesus. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudusnya menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yesus Tuhan, kami tinggikan namamu ya Tuhan. Kami muliakan namamu ya Tuhan. Haleluya. Dia berikan Roh Kudusnya menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Roh Kudus, jamah hati kami dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Jamah hati dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus jamah hati dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. nuan Tuhan. Nadai meh baka nuan Tuhan. Nadai meh baka nuan Tuhan. Nama nuan ti pemadu besai. Mulia nama nuan. Mulia, mulia bagi anak domba. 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 Sebab Engkau mulia dan layak disembah, yang duduk di takhta. Dan kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi. Mulia, mulia bagi anak domba. Mulia, mulia Bagi anak domba. Sebab Engkau mulia dan layak disembah, yang duduk di takhta. Dan kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi. Sebab Engkau mulia dan layak disembah, yang duduk di takhta. Dan kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi. Dan layak disembah. Yes, Lord. Sekali lagi hari hati kita yang mulia, mulia. Mulia, mulia bagi anak domba. Mulia, mulia, mulia bagi anak domba. selamanya atas seluruh bumi dan kau akan dan kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi dan kau akan dan kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Apai. Haleluya. Kita lagi di dalam hadirat Tuhan kita kak nyediakan hati kita untuk kita ngambil jamuan kudus Tuhan. Haleluya. Haleluya. Ku mai kita muka ba Matthew, bup Matthew 26, bagi 26 ngagai 28. Kita semua okay, mengkang berdiri di dalam hadirat Tuhan. Kita tahu ngambil roti kitab gulai kita berdiri, maya kita berdiri. Ku macha kita Matthew 26 bagi 26 ngagai 28. Lebuh sida benung makai, Jesus ngambil roti, merekat lalu mecah ke rotinya. Nyuak ke rotinya ngagai sida murid ya lalu bejaku, ambil empa tu tubuh aku. Udahnya ia ngambil mangkuk. Lalu lebuh ya udah meri terima kasih ya. Ia nyuak ke mangkuknya ngagai sidak murid ya. Ku ya, irup tu. Semua kita laban tu darah aku kena nagam sempekat baru Allah Ta'ala ti dituang ke orang mayuh ke pengampun dosa. Ku madah ngagai kita, aku nak agi ngirup wine tu datai ngagai maya aku ngirup ya baru enggau kita dalam perintah apai aku. Pagi tu, lebuh kita ngambil perjamuan kudus. Awak ke kita ngingat ke pengawak ti besai ti udah dikerja Jesus baregang. Baregang ya udah nembu ke semua pengawak ya. Baregang ya udah ngalah ke semua kuasa pemati, kuasa penyakit. Lalu nuci penyalah kita ngambil ke kita digagak kudus bak muaya. Pemenang nak nggik kita. Tegar regang Jesus, kita udah menang. Menyadi awak ke darah Jesus, darah yang nanggam kita nyadi setubuh engau ya. Lalu ia dekat meri kita pemenang, pemenang ngagai penghidup kita. Amen. Lalu bab John 6:35 menyebut, ku Jesus bercakap ngagai sida, aku tu meh ruti penghidup. Barang siapa datang ngagai aku endak agi lapar. Lalu barang siapa arap ke aku endak agi haus. Amen. Tuhan udah menang ngari ke kita semua. Kami masa tu meri terima kasih kita ngagai Tuhan. Ingat ke pemenang Tuhan tidak mati berkayu regang tegah dosa kita. Aram kita ngambil, aram kita sama-sama bersampai sebelum kita ngambil ya bulai. Terima kasih Tuhan. Pemenang Tuhan tinggal kami. Terima kasih Apai. Darah nuan ti mengalir. Darah nuan Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan, nuan tidak menebus dosa kami Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Darah nuan ganti aku nyadi genselan pengidup nuci aku. Terima kasih Tuhan kemenang. Pemenang Tuhan kau. Putih ari salju, ari salju. Terima kasih Jesus. Jesus ku genselan ti berega. Terima kasih Tuhan. Lebuh maya kami ngambil tu Tuhan. Kami nemu Nuan terus bekerja dalam pengidup kami. Kami nemu pemenang Tuhan semampai enggau kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Nuan dah ngalahkan semua kuasa penyakit, semua kuasa pemetang Tuhan. Haleluya. Nuan dah menang Tuhan. Oh, tegar regang Nuan Tuhan. Kami dah dimenangkan oleh Nuan Apai. Oh, terima kasih Tuhan. Oh, nama Jesus dimuliakan. Nama Jesus dimuliakan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amen. Aram kita ngambil air gulai. Darah Nuan nuci aku, Darah Nuan meri penghidup, Darah Nuan ganti aku, nyadi genselan pengidup nuci aku. Putih ari salju, ari salju. Jesus ku genselan ti berega. Darah Nuan. Darah Nuan nuci aku, Darah Nuan meri penghidup. Amen. Amen. kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami meri puji, meri basa ngagai nama Nuan. Laban Nuan Jesus ti pemadu berega dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih. Kita mega deka nyediaka ati kita deka meri piring pemeri kita ngagai Tuhan. Amen. Ku sanjung hormat akan engkau Ku sanjung hormat akan engkau Kau Allah yang layak dipuji Ku sanjung akan engkau Ku sanjung hormat akan engkau Ku sanjung hormat akan engkau Kau Allah yang layak dipuji Ku kagum akan engkau Ku kagum hormat akan engkau ya Tuhan Ku kagum hormat akan engkau Kau Allah yang layak dipuji Ku kagum akan engkau Sungguh indah tiada taranya Sungguh menakjubkan Sungguh ajaib untuk dimengerti Lebih dari semua yang ada Hikmatmu tiada terselami Kasihmu dalam tak terduga Kau sungguh indah tiada taranya Mulia dan berkuasa Ku kagum hormat akan engkau Ku kagum hormat akan engkau Kau Allah yang layak dipuji Ku kagum akan engkau Ku kagum akan engkau Hormat akan Terima kasih Tuhan Ku kagum hormat akan engkau Kau Allah yang layak dipuji Ku kagum akan engkau Haleluya. Haleluya. Ya Tuhan. Kami muji nama Nuan, kami ngemesai ke nama Nuan Tuhan ba endur tu Tuhan. Lalu kami deka nyerah ke piring pemeri tu ngagai jari Nuan, berekat ke piring pemeri persepuluhan bala raban kami Tuhan. Oh kami nyerah ke ngagai jari Nuan Apai. Awak kena merekat ke Tuhan, belipat kali ganda kena mesai ngeninggi ke perintah Nuan Apai. Berkat ke setiap jari, berkat ke setiap hati ti meri enggau penuh enggau pengaga Tuhan. Awakka Tuhan nama nuan dimuliaka Tuhan. Terima kasih Tuhan, awakka piring pemeri tu Tuhan terus ngemesai ngeninggika nama nuan lebih agi ngemesaika perintah nuan ba gerija enggau ba menua tu Tuhan. Terima kasih Apai, semua tu kami nyerah kami minta di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Terima kasih aram kita sama duduk. Terima kasih team praise and worship kita. Haleluya. Di dalam hadirat Tuhan kita teruskan ngangauka bala anak-anak kita datai ke mua kitu. Anak-anak kita. Haleluya. Ya. Bermaya kita dalam puji sembah tadi uh, dalam kita belagu darah nuan uci aku menyadi kita diteguk Tuhan. Ngasai Tuhan ti diregang nebus dosa kita mensia. Tuhan bisi enggau kita ditu. Amen. Pemenang Tuhan enggau kita. Lalu pemenang Tuhan enggau generasi kita ke saritu. Lalu aram kita gereja besampika anak-anak kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Nang amat Tuhan regang nuan cukup berkuasa di dalam pengidup kami Tuhan. Ina bergenerasi kami tu Tuhan. Kami terus nyerah ke sida agai jari nuan ari mit sampai sida sampai ke sida besai Tuhan. Awak ke nuan terus meri sida iya pengering. Awak ke nuan nyaga ngelindung ayung sida iya Tuhan. Lebuh maya sida tama ba Children Church Tuhan. Awak ke jaku nuan ke ditabur nya Tuhan jaku nya betumbuh, beurat, berakar dalam pengidup sida iya Tuhan. Ngambika lebuh maya sida keluar ari endur tu sida iya enda sebaka agi baka dunia tang sida iya mai memuliakan nama nuan siku aja Tuhan. Lalu generasi kami tu Tuhan anak-anak Children Church kami tu generasi pemenang ti datai ari nuan. Terima kasih Tuhan awakka nuan merekatka sida iya Tuhan lebuh maya sida belajar. Awakka sida penuh sukacita Tuhan lebuh maya sida belajar. Gaga ati Tuhan belagu ngemesaika nama nuan. Berekatka pengajar ti ngajar. Awakka Tuhan sida iya diberekati ulih nuan. Awakka sida diberi nuan penemu dalam lebuh maya sida ti ngajar. Terima kasih Apai. Kami nyerahka semua tu Tuhan di dalam nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Terima kasih. Okay, pagi tu pastor kitai agi ba Sabah, benung ba Keningau pagi tu. Okay, jadi kitai pagi tu mega puji Tuhan kitai ukai aku preaching ya. Pagi ku tu kitai bisi Pastor Philip mai jaku Tuhan pagi tu. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Terima kasih Pastor Olivia. Okey. Kita bertemu baru pagi tu. Aram sama muka enggau aku ba Matthew bagi 12 ah, bagi 13. Aku kala aku bekunsi ngetu tang aku ngasai ke ya Tuhan negu ati baru ah, mai tu ari chara ti sudut ti bukai. Matthew 12 ayat uh, Matthew 13 au. Matthew bagi 13 bab penyanggup baru. Ya. Ayat 1 sampai ayat 9. Au. Denyak sambung baru. Ya, ayat 18 ngagai ayat ha, panjai baca sehari tu lagi nengah jauh siti ba siti. Aku macha kitai Matthew bagi 13 tau bayan tak peda ba slide. ayat 1 ngagai ayat ke 8. Nama kebuah aku kunsi lagi uh, mai tu lagi aku kunsi kitai. Ba hari nya mega Jesus pansut ari rumah lalu duduk ba tebing danau. Mayuh amat orang begelumu ngelingi iya, ngelingi iya. Nya alai iya nepan uh, sebuah perau lalu nunduk ke nuduk ke diri. Ya. Dia. Lalu bala orang mayuh bediri ba tebing. Iya lalu madahka mayuh macham utai ngagai sida ngena jaku sempama, ku iya. Okay. Orang siku naburka benih, lebuh iya naburka benih, sekeda leka benih nya labuh ba ba tebing jalai tauka ba jalai raya. Burung datai lalu makai benih nya. Sekeda nya labuh ba tanah ti bebatu, ti nadai mayuh tanah, lalu leka benih nya matuk tekala nya laban tanah dia mabuk tang lebuh mata panas niki, sida kena panchar mata panas nya lalu ya lalu layu laban sida nadai urat. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri lalu daun nya tumbuh lalu ngalah lalu nama okay aku macam baru. Okay. Tang lebuh mata panah niki sida kena panchar mata panah nya lalu layu laban sida nadai urat. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri lalu duri nya tumbuh Lalu ngalahka sida. Benih ti bukai labuh ba tanah ti ami, lalu bebuah sekeda mansutka seratus, sekeda mansutka 60, lalu sekeda 30. Awakka orang ke bisi pending ninga. Okay, awakka orang ke bisi pending ninga. Nyadi dalam Tuhan Jesus lebuh hari tiga tu tadi ya bisi bala mayuh bala enggau house group ah, house group sampi prayer meeting. Ah, dia tiga iti gambaran tu ke dipeda lalu aku berati ke nya sepanjai minggu tu nyalai aku berkunsi ke pagi tu. Keterubah ya Tuhan ngayan ke orang ti ngetau, au ngetau harvesting. Ah, ngetau au. Jadi kita udah lama mesti ngetau. Ngetau nya ya padi nyudah mansau lalu sida bebenar ngetau. Mayuh orang ngetau, ya, mayuh orang ngetau. Ha, enti ngetau, mayuh sida ngetau padi tu udah mansau. Laban padi nya udah cukup mansau. Jadi di nya kedua Tuhan lalu ngayan ke gambaran nya tadi ha, nungku. Ha, nemu kita kambit nyangka nak nemu nyangka orang nungku padi, ya. Threshing. Reti nya tadi udah ketau kita Iban tu tadi nungku. Ya. Reti nya tadi kita ngindik padi nya tadi ha, ngena kaki. Ha, bisi orang sekeda nya ngena panggau ti kita kami suba nungku gantung kami panggau tanya semua orang berapa panjai 2 3 4 5 iku ha, betanda dia nungku padi ngindik ha, padi. Macam-macam style tadi bisi ke mua bisi ke belakang. Ha, ditu agi rindu nungku nungku ngena panggau padi nya labuh ke baruh lalu enda perlu ti nya diruman diruman di atas nya aja. Au agi bisi ke orang kami agi bisi panggau nya digaga besai ya. Ha, niki digantung orang beruai. Ketiga nya tadi dia lalu Tuhan ngasuh nama nya ngayanka ha, nama kita nya tadi. Ha, ketika aku nyebut nya. Berayar. Kalau kita meda orang berayar, Beraya tu enti kita meda berumah panjai orang ke bumai nya tadi orang bepuput ngena chapan. Ha, chapan. Ha, dia sida dengkah sida ambil sida semua benih padi ke udah diketau ti nya ada dengkah sida ba baka. Ha, baka nya tadi baka bekas. Dengkah ke orang tuai rindu biasa nya tadi dengkah ke orang atas pala lalu sida nuang ke nya. Lalu semua orang ke ngelingi nya lalu muput beraya. Beraya. Dia semua empa padi nya tadi terebai magang. Jadi semina leka padi ti manah labuh dia magang. Jadi tiga iti gambaran tu ke diayan ke Tuhan lebuh kitai besampi hari tiga uh, minggu tu tadi. Ya. Satu, ngetau. Ya. Uh, ngetau ngetau padi tu udah mansau. Ha, jadi lebuh tahun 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 tu nya tadi kami nya ngaga. Tau nya aku mayuh betemu bejalai ba seluruh Sarawak the latest nya ngagai sida di Bario din tadi dia ba Sri Aman nya tadi orang ngetau. Wah ngetau ngena mesin harvester besai ja. Ti suba kita ngetau satu ikar nya tadi mungkin berapa hari nya ba semaya kita malah bumai neh. Tapi ke meda sida ngena harvester company deh ngetau ba setumbin nya tadi bijat nya bijat nya. Ngena mesin nadai lama nya puuuuuuuuuuuuh setengah jam ambis. Lalu di nya datai bai sida ke lalu di tracing sida lalu ampa udah kediri aaa padi udah kediri lalu terus tepu dalam guni. Au jadi nya aaa cara moden ngetau pagi tu aaa ngetau. Jadi baka nya mega aku pechaya zaman tu aaa lebuh jaku Tuhan madah pasal ngetau tu tadi sebedau kita pulai ari jaku Tuhan tu mayuh cara ngetau au. Dah. Lebuh jaku Tuhan madah, ba pengujung dunya, tanda ti pemadu semak enggau penatai Jesus ketua kali nya lebuh mayuh orang nya tadi datai nerima Tuhan. Lebuh Injil tu tadi ditibar tauka ditusi ngagai seluruh dunya, ya. Injil tu ditusi ngagai seluruh dunya enggau jampat. Semua orang udah ninga Injil Tuhan. Jaku Tuhan madah, semua mensia udah ninga Injil. Nya baru Perintah Allah Taala datai. Nya baru Jesus sebagai Anak Domba datai kali kedua sebagai mempelai laki-laki lalu ngambi kitai ti nyadi mempelai indu tu tadi, pengantin indu tu tadi begulai berami enggau iya ba pernikahan Anak Domba. Nyadi lebuh kita meda chara orang ngetau nya tadi zaman diatu mayuh meh zaman ngetau chara kita ngetau ti kita meda teknologi ya suba kita ngena petrol kan Dia tu kita ngena bateri. Suba kita mungkin start enjin nya ngena kunci atau start tarit nanti nya enjin tinso tarit kitai. Tang diatu kita nya dua tiga taun tu kita ngena command, language command kan. Ti kita ngena kereta nama bisi berapa iti jenis kereta ta X70 kan. Bejaku aja iya lalu lemai nuan kin ya nya zaman teknologi. Jadi diatu senang agi ga enti kita meda anak generasi kitai ke diatu. Google ku iya madah. Lalu iya bejaku, aku selalu ninga nama anak tu tau bejaku kediri-kediri. Rupa-rupa iya, iya meri command ngagai handphone tu tadi bejaku ngagai Google. Ha nyadi baka nya mega kan. Ya, jadi semua nya ngena jaku magang. Ya, anak iran kita anak-anak kita bejaku kediri. Ha sida iya meri command ngagai handphone, ngasuh handphone nya madah ngagai sida nama utai ke diguna sida iya. Betul nya? Lalu pia mega zaman diatu Mayuh ke chara kita nya orang nya ngetau nya tadi. Aku bejalai deh. Ti kita meda handphone tu enda bisi google dia. Tekan kita kamera nya tadi lalu scan kita ngagai tumbuhan nya tadi. Dia iya madah oh tu daun taban, tu daun sabung ku iya. Mungkin nadai bahasa Inggeris, bahasa Iban empa empa dia. Nama saintifik ke keluar dia. Gambar nya sama, lalu jenis tanaman nya sama, lalu iya mansut nama kegunaan utai nya. Ya. Jadi chara ngetau zaman baru. Nemu empai nemu ngena. Senang aja ya ba telefon nya tadi bisi ba google bisi gambar kamera nya tadi tekan de nya ha aku selalu bejalai ba taman rimba nya snap ko oh tu ukit ukit tu ukit rimba ha baka nya. Jadi zaman teknologi tu iya nya zaman kita ngetau ari tradisional sampai ke moden. Tang lebuh kita ngetau tu tadi kingat ke jaku Tuhan ti udah dibacha kitai ba pasal 13 Matthew bagi 13 tu tadi ya. Matthew 13. Ya, bejaku ke pasal leka jaku Tuhan. Ya. Jadi, lebuh hari tiga nya kemari pulai ke baru, dia ke meda angin ti kuat amai bepuput lalu ngebu ke semua leka padi nya tadi, lalu semua ampa nya terebai magang. Ya, terebai magang. Lalu semina ke tinggal iya nya padi ke bisi isi. Ya, ukai antah, oh, antah. Ya. Nemu jaku antah nak? Antah artinya tadi ha, padi kena ada ampak ya. Ha, padi kena ada isi tadi ya terbai jauh. Jadi tu utai ke benung dikereja Tuhan ba penghidup genap iku kitai. Tuhan benung muai ampak ba penghidup kitai. Amen. Ha, Tuhan benung muai ampak. Ha, lagi kita meda dek bekeni leka jaku Tuhan tu labuh ba kitai lalu kita nerima ya. Ya. Jadi keterubah tu tadi iya nya kitai meda satu ya kitai udah datai ba pengujung dunya. Ya. Kitai enda nemu kemaya Tuhan Jesus datai. Tang tanda iya endang udah nyata. Ti kitai macha aku kala bekunsi ya mayuh utai tu udah nyadi ari suba diatu enggau ka datai. Enda jauh enda ibuh kitai merening ari jauh. Di semak kitai di sekeliling kitai semua kitai bisi handphone magang. Utai ke datai mansa ba dinding FB kitai. Utai nya tak datai agi feed kitai enggau maklumat. Tang diatu lebuh kitai nya tadi udah bisi leka jaku Tuhan, Jesus lalu ngajar bala murid iya. Kesatu ku iya, Perintah Allah Taala nya baka siku orang ti nabur benih. Okey. Perintah Allah Taala nya baka siku orang ti nabur benih. Keterubah iya benih ti labuh ba dini, tisi jalai ku iya. Au. Nyadi, aku mai kitai meda benih ti labuh ba tisi jalai. Ya. Lebuh benih nya labuh ba tisi jalai, jaku Tuhan madah dia burung datai makai iya. Ya. Burung datai makai benih nya. Ya, burung datai makai benih nya tadi. Reti nya tadi leka jaku ti labuh ba pengidup kitai. Tanah nya melambangka jenis tanah nya melambangka ati kitai. Ya. Lalu kitai mansik ati kitai. Aku pun mansik ati aku ya, tiap-tiap hari. Indah pagi tu mega lebuh jaku Tuhan tu ditusi. Ya. Benih nya labuh ba jalai raya, lalu burung datai makai iya. Datai makai benih nya. Ya. Nyadi ba Matthew bagi 13 iya nerangka iya enggau silik agi ba ayat ke 18 ya madah macam tu. Penabur benih ku iya. Nya alai pending sempama penabur tu Matthew 13 Ayat 18 enggau 19. Lebuh orang ninga pesan pasal Perintah Allah Taala, lalu enda meretika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditabur ngagai ati orang nya, nya mih leka benih ti labuh ba jalai raya. Okey. Iya madah ditu, burung datai makai benih nya, reti nya tadi Lebuh orang ninga pesan Perintah Allah Taala, lalu enda meretika pesan nya. Kitai ulih ninga, nya alai ku madah tadi, oh, nyamai amai jaku Tuhan tu terebai, tau didinga semua orang. Oh, nadai terkecuali orang ti arap tauka enda arap. Ya, kekadang nya mansa pun dinding FB sida iya kan gambar jaku Tuhan. Nadai orang terkecuali. Reti nya tadi jaku Tuhan ba pengujung dunya tu udah nyau jauh ngerembai. Nyau jauh semua. As long as ke maka kitai rumah panjai ti kita meda tawa diatu ne. Ba ulu rumah panjai kami ba suan yen tadi uhh bila bini kitai bisi tawa digaga tadi. Diatu udah bisi telefon nyamai udah bisi line. Udah ulih bejaku enggau orang rumah panjai sida pan bemain Facebook main meda utai. Lalu injil mega datai ngagai sida iya. Betul ke enda? Semua menua Sarawak tu tanya orang state tu tadi. Sida ngaga orang Sekopa ni orang Sekopa tadi. Niri ketawa mayuh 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 tu. Lalu semua serikat telekomunikasi tu tadi enggau naka ulih masang tawa nya tadi lak ka semua orang nerima informasi. Menua Sarawak nadai masalah ninga Injil betul nyeka ambih. Nyeka serampul rumah panjai udah ninga Injil. Ya. Udah ninga berita manah Tuhan. Ya, tang jaku iya tadi persoalan iya tadi benih nya labuh dini. Satu, benih nya labuh ba tisi jalai raya tauka ba jalai raya, sitan datai lalu ngerampas utai ti ditabur nya tadi. Sitan datai ngerampas leka jaku ti labuh ba jalai raya nya tadi. Iya ngelabuh laban jaku nya tadi labuh ba jalai raya. Reti nya tadi ati kitai disemamaka ba jalai raya mungkin kitai nya tadi enda nyaga ya utai nya enggau manah. Leka jaku Tuhan enda ngibun lalu ngambi jaku Tuhan nya enggau manah iya disema ke baka labuh ba jalai raya. Reti nya semua orang mansa ya semua orang ulih meda lalu jaku nya enda diibun tua enggau manah ya enda tepegai tua. Enda diperening tua, enda belemati ke utai nya. Kedua iya nya ya benih ti labuh ba atas batu. Ya benih ti labuh ba atas batu. Ba batu. Ya. Reti nya tadi benih batu ba atas batu nadai geru nadai tanah ti mayuh. Ya. Jaku Tuhan tadi. Nya alai benih ti labuh ba tanah ti bebatu ku iya nya orang ke ninga pesan Nya lalu tekala nya nerima iya enggau ati ti gaga. Ha, ati ati ke tu. Orang ke nerima pesan jaku Allah Taala, lalu iya enggau tekala nya gaga ati, excited iya nyadi orang Kristian nerima Tuhan iya, gaga ati iya maya. Ya, nya madah. Nya alai benih ti labuh ba tanah ti batu nya, orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya nerima iya enggau ati ti gaga. Tang iya nadai urat, Lalu, semu, semina tan enda lama aja. Lebuh dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tekala nya mungkir. Ya. Laban iya labuh ba atas batu, tanah nya nadai mayuh, enda ami, lalu lebuh mata panas manchar, ya, iya nadai urat ti dalam, dia iya lalu layu. Jaku Tuhan madah, au, dia iya lalu layu. Ya. Nadai mayuh tanah, ya, mati tekala nya, ya, tanah mabuk, mata panas natai lalu mancharka iya. Ti nya mata panas nya penguji, penusah, pemerinsa, ti ditapi iya, ya, ti dialami iya ba saat tu. Ha, mungkin nya tadi, ya, kitai nemu, diri empu kitai nemu kan, siku-siku kitai betempuh enggau utai ti berbeza. Ya, lalu baka nya mega lebuh kitai nya tadi dalam keadaan ti baka nya, ditempuh mayuh penusah. Ya, semua kitai tu nempuh mayuh macham penusah. Tang lebuh jaku Tuhan nya labuh ba dia anang nyema ke baka iya jaku Tuhan nya labuh ba atas batu ti nadai mayuh tanah. Ya. Nyadi lebuh iya bisi akar ti dalam, mata panas ti datai, ha, lalu akar iya dalam, iya enda layu. Amen. Dua tiga hari ti meda bulan tu manak ne cuaca kan panas mai. Aku nabur ke igin sabi, igin bayam. Lalu dia beli aku kena niting tudung ku dia peda ku. Eh, tak Akar iya nya tadi mayuh mai nyimpan sebut nyelai waktu nya dia nya dibeli ku tanah baru tabur ku tisi nya tadi nya dalam agi iya. Nya beli ka ku niting lalu manas iya tumbuh mayuh ensabi ila. Ya. Rindu ati nya. Nyadi dia aku belajar ari utai nya tadi jaku Tuhan tu tadi lebuh iya nadai tanah ti mayuh Tekenyit mata panas datai manchar iya lalu terus layu. Ya. Lebuh penguji datai ko iya, lebuh pemerinsa datai ko iya, dia iya jampat amai mungkir. Jaku Tuhan dia tadi. Iya jampat amai mungkir ti nya jampat amai ninggalka pengarap iya. Jampat amai mutar ngagai utai bukai. Ya. Nyadi nya meh jaku Tuhan ditu, benih ti labuh ba batu. Ya, benih ti labuh ba batu. Mayuh meh penusah ba dunya tu. Lebuh ku meda utai ti nyadi ti kitai meda perang dunya deh. Perang dunya pertama taun 1918 ngagai 1914 ngagai 1918 kuasa Eropah beperang. Tahun perang dunya kedua taun 1939 ngagai 1945 Jipun nyadi kuasa Asia deka menaluki semua dunya tu. Jadi semua lebuh perang datai Mayuh utai nyadi ari suba nyentuk ke diatu lalu diatu kita nemu nama utai ke nyadi. Perang nya makin hari makin besai makin hari makin semak. Ya makin hari makin kitai mega ngasai nya siti penusah ti nyadi ba ujung dunya tu. Ya perang makin balat nyadi. Nyangka orang nya takut ya aku ti ingat ke kemari ngusung bala ke nadai ba Sri Aman dia aya ku tu madah Ti nemu igat ku iya madah ke aku. Aya kita siku nya tadi ku iya. Alah pujuk ke menyadi iya. Iya badu nyadi pil pos, polis pos ku iya. Nama kebuah? Laban maya nya dunya kitai charut ku iya. Nyadi menyadi iya tu tadi enggai ke madik laki iya tu tu mati ditimbak. Dasuh badu nyadi sedadu. Badu nadai bepinchin meh nya nyadi pil pos. Au lebuh maya Sarawak emergency komunis lalu iya badu lalu nadai pinchin nyadi orang rumah panjai. Ya. Nyadi charut ya, mayuh utai ti ngasuh kita charut mungkin nya tadi ari segi kita meda ukai pengarap. Ya. Ari segi pengidup iya ya iya deka nyadi setadu tauka nyadi polis. Tang ketegal jaku tadi, ketegal utai ti nyadi ngelingi nya takut ke peluru. Nama ti kita nyadi sedadu endang sigi bebunuh nya. Ya, sigi ngiga munsuh nya. Nadai tuju bukai. Munyi ku aku ari nya. Laban kitai nyadi sedadu, nyadi polis, anang ngaga ngagai gaji. Kitai je tadi endang sigi ngiga munsuh dibunuh. Munsuh ditu mungkin enda sama lah kan. Ha, tanya lah pasal. Betul tak? Ha, kena apai cuba rugi iga enda bulih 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 dengah ku. Munsuh beperang giga munsuh. Ya, jadi lebuh munsuh nya datai nyerang kita takut. Ha, lebuh penusah munsuh nya disemak ke perang nya tadi disemak ke penusah nyadi. Ha, lebuh perang nyadi Lapar pungkang mega nyadi. Au, ti kitai dunya lapar pungkang, lapa, mayuh orang lapa. Diatu mayuh dunya nya tai kebuluran. Bejuta-juta satu hari orang nya tadi, hari United Nation empu data, orang nya tadi mati ketegal nadai makai. Haa. Mati nadai pemakai. Diatu pun orang mayuh mati nadai pemakai. Sehari tu orang mayuh mati nadai pemakai. Anak-anak, kitai semua, ya, kingatka. Mayuh orang mati nadai pemakai. Tang kitai diberkat Tuhan. Nyangka kitai mati ketegal nya mayuh makai. Ya, overdose kini. Ya. Nyadi dia ke meda every time repeat masa nya tadi, wah, mayuh orang nadai pemakai. Nya mega siti penusah ti deka benung nyadi ba dunya tu. Setiap hari nya orang mati ketegal nadai pemakai. Ukai seriku dua, ukai beratus ku iya. Bejuta orang mati. Ya, tiap-tiap taun. Ya. Jadi nya utai ke nyadi pengujung dunya diatu. Nya alai kitai nyendiaka diri empu kitai nerima leka jaku Tuhan tu nentuka dini endur iya labuh. Ti iya labuh ba jalai raya, oh aku meh nya ku kitai. Rupa-rupa nya jaku Tuhan tu labuh ba jalai raya. Ya. Datai burung, datai sitan, datai orang bukai tetai cuba manipulate nuan, cuba madahka nuan pengarap nuan nya enda amat. Nuan nya bisi tiga iku Petara, betiga itu Tuhan. Anang baka nya. Ya, jaku Tuhan madah lak ke jaku nya enda labuh ba jalai raya lalu burung udah setimpai deka makai iya. Meh. Ya. Kedua, lak ke jaku Tuhan nya enda labuh ba atas batu ti nadai mayuh tanah. Ya, lalu iya semina tumbuh nuan mesti excited nerima Tuhan. Oh, datai Philip Mentupa. Kitai berami-rami datai ngagai stadium muji nyembah Tuhan. Oh naka nya aja tau padam, gagit, ransing ati, puji Tuhan revival nyadi. Tang akar iya enda dalam. Ya. Kitai semina rindu begulai dalam pengerami. Bisi pengerami kitai rindu datai. Tang naka nya aja ke pengarap Tuhan tadi. Enda dalam sedalam dalam sedalam. Amen. Ya. Nyadi nya leka jaku ti labuh ba atas batu laban nadai mayuh tanah lalu akar iya enda dalam akar iya nya enda dalam lalu ngasuh iya layu lalu ngasuh iya enda tumbuh lalu mati lalu mungkir ke semaya ninggalka pengidup iya di dalam Tuhan lalu ngaga pilihan ti bukai. Ya. Tauka mungkinlah ya mayuh agi penguji ti bukai. Ya. Ketiga nya tadi jaku Tuhan ti labuh ba ya, madang ti beduri. Ya. Benih ti labuh ba madang ti duri, beduri nya duri tumbuh lalu nya ti ngalahka benih nya tadi enda tumbuh. Ya. Benih ti tumbuh ba madang duri lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Nya. Jaku Tuhan ba ayat 22. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda ulih bebuah. Reti nya tadi duri tu digambarka pengingin ke dunya tu enggau pengingin ke pengaya ba dunya tu. Nyadi nya ti besai agi ba pengidup iya, nya ti menguasai seluruh kehidupan iya lalu pengingin pasal dunya enggau pengaya ngalahka pengidup iya. Aku kemari meda sida ti tiktok nyadi aku meda sida dikirum ku orang. Dia orang malu siku orang nya megai tungkat tukang ramal numur iku. Nyadi iya ringat ngagai ti nya nya tadi orang tu laban orang tu ramalan iya enda tepat ku iya. Laban iya meli numur iku nya tadi lalu ringat tudah iya tu nyangka iya meli mayuh. Ya dipalu iya orang tu orang tu baka baka menyadi kitai sami neh. Megai tungkat beti nya pia bejalai kin lalu belaya sida ba kawasan perumahan nya tadi. Laban kami tu mega ringat au enti nya tadi madah ke numur tu pansut ku iya lalu uhh siko nya tadi perlu ringat ati malu iya enggau tungkat ke bisi nama tanda ular ba pala iya megai ngena pakaian nya deh lalu charut meh sida iya. Ya iya laban ka pengingin ke dunya tu pengingin ka kaya deh lalu sida lalu charut. Ya nyadi enti bisi baka nya anang agi ngetu anang ngereja iya au. Ya diri empu. Ya benih ti labuh madan duri. Orang ke ninga pesan nya tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda ulih bebuah. Okey. Nyadi tiga iti lebuh benih Allah Taala apabila periman Tuhan tu jatuh dalam tiga jenis tanah ti berbeza. Satu jalai raya, dua ba badang batu ti nadai mayuh tanah. Tiga labuh ba madang duri. Dikumbai kita diatu kita selalu ngupa pantu ngupa lalih nemu kita duri nya. Tauka sawit lah kan. Jamai mah sawit nya mayuh tukang sawit mayuh orang bisa sawit ditu. Bejimat ngereja sawit nya laban duri nya tai bisa amai. Ya. Baka nya nya tadi lebuh benih labuh ba duri. Ya, duri duri iya tau nelih ke kitai. Duri iya tau mai pengerusak agi kitai. Ya, duri lebuh iya nyau nyadi nanah. Ha, duri. Ya. Okey, jadi tiga iti leka jaku Tuhan ti didinga kitai tu tadi bejaku pasal benih ti enda sepatut iya labuh dia. Aku pechaya ba orang sebisi benih enda labuh ba tiga iti madang tanah tu. Amen. Ya, benih labuh ba tempat ti keempat tu. Dinga manah-manah. Benih ti bukai ku iya labuh ba tanah ti ami lalu bebuah sekeda mansutka seratus ku iya. Amen. Sekeda mansutka 60 lalu sekeda mansutka 30. Ayat semilan. Awakka orang ke bisi pending ninga, ku iya. Amen. Jadi ku pechaya kitai nya tadi ninga leka jaku Tuhan. Jadi satu keempat tu benih labuh ba tanah ti ami. Ha, lebuh kitai nerima benih ba tanah ti ami. Ba ayat 23 nya madah, Nyadi benih ti labuh ba tanah ti ami nya orang ke ninga pesan nya lalu Mereti ke iya. Satu iya ninga, dua iya mereti. Mereti ke iya lalu iya lalu bebuah. Siku seratus leka, siku 60, lalu siku 30. Wow. Jaku Tuhan nya tadi ha, deka bebuah. Ya, taja nya alai aku madah kitai tadi, Tuhan nya benung ngaga baka orang ke beraya diatu, beraya. Meresi benih jaku Allah Taala tu tadi. Awakka benih nya labuh ba endur ti manah lalu iya mansutka buah. Ya. Nyadi tu mih chara kitai nya tadi datai ngagai Tuhan, kitai mesti beberat-berat ka benih iya nya jaku Tuhan ba pengidup kitai. Aku ka mai kitai macha ba Masmur 20 128. Au. Masmur 128. Ayat 1 Ngagai ayat enam. Tak, ayat satu ngagai ayat tiga cukup. Oh. Mazmur 128 ditu tajuk nya upah ngasi ke Tuhan. Beberkat meh orang ke nangi ke Tuhan, ke ngasi ke adat iya. Okey, tadi kita bejaku pasal benih ti labuh nya. Benih nya jeka jaku Tuhan. Nyadi ku iya madah ditu, beberkat meh orang ke nangi ke Tuhan, ke ngasi ke adat iya. Nuan deka makai Utai ulih jari nuan empu, nuan deka gaga sereta nyadi kaya raja. Ukai jaku aku, nya jaku Tuhan iya madah. Nuan deka sorry. Nuan deka gaga sereta nyadi kaya raja. Bini nuan baka pun anggur ti bebuah lebat dalam rumah nuan. Lalu bala anak nuan baka anak kayu kana ngelingi mija nuan. Ah, thank you anak. Tu anak aku. Madah. 128. Beberkat meh orang ke nangi ke Tuhan, ke ngasi ke adat nya. Bukan iya nangi ke Tuhan, lalu iya ngasi ke adat nya tadi. Kitai bejaku ke jaku Tuhan ti labuh ba jenis-jenis tanah. Nuan deka makai utai ti ulih jari nuan empu, nuan deka gaga sereta nyadi kaya raja. Bini nuan baka pun anggur ti bebuah lebat dalam rumah nuan. Lalu bala anak nuan baka anak kayu kana ngelingi mija nuan. Okey. Ditu bejaku pasal ruang bilik. Ya. Jaku Tuhan beberkat meh nuan lebuh nuan ngasika adat Tuhan lalu belemati ke iya siang enggau malam. Apai, ku iya, daya bini nuan, ku iya, baka anggur. Ya. Anak nuan baka buah kana ti ngelingi mija. Wow. Reti nya tadi amat-amat berkat. Tu tadi kami berandau kian aku nemuai ngagai siku ba Berio nya tadi siku orang ke layman tu. Ya. Asal ku iya pastor aku bejaku enggau iya. Iya nernak ke anggur 37 jenis anggur diternak iya. Diambi ari seluruh dunia. Ari Jipun, mayuh menua iya nerang ke kami anggur. Lalu iya da ba kebun nya tadi mayuh jenis anggur aku bisi gambar ditu mayuh. Lalu disedia iya ngasu nyepi nya naka naka pemanis pemesai anggur nya ba menua kita tu empu. Orang ngumbai nya masam nadai. Tak manis amat. Besai mayuh jenis bisi ijau, bisi mirah. Au. Nyadi iya tu nya tadi nadai training nadai ngagai institut pertanian tang iya empu ngaga pansik kediri empu. Lalu iya makai ngenah ke kami buah anggur tu pemadu manah. Wow. Anggur ya manah amai. Ha ti kita datai kin nya tai mih ya. Aku bisi berandau iya bisi kontak iya lalu debai iya ngagai kebun iya di dalam kebun nya bisi buah anggur. Utai ke nadai tanam ba menua Sarawak menua Malaysia bisi tanam dia. Buah ke nadai ditanam ba kitai enti tadi bisi ditanam ba ba kebun iya nya. Buah ipul iya buah lada strawberry nya tadi. Ipul baru habis harvesting iya. Strawberry, buah melon nya tadi, rock melon. Lalu semua benih nya tadi diimport ari benih magang. Iya ngaga testing kediri empu. Wow, luar biasa. Lalu kami tama kia. Ya, lalu iya mengamalkan kepai kutai kempai kami kita nya my gap ya. Good agriculture practice. Ya, amalan pertanian terbaik. Lalu iya nyaga kebun iya amat. Orang biasa. Lalu bejaku ke buah anggur tadi. Macam-macam buah bisi dia. Macam-macam utai tanam disedia. Menyadi dalam Tuhan. Jaku Tuhan madah, Iya baka buah anggur. Bini nuan baka buah anggur. Lebuh kitai nya tadi ngambi jaku Tuhan nya enggau berat, lalu bini kitai baka buah anggur. Reti nya tadi utai ti manas, utai ti manis, utai ti dikerindu. Ya. Bini aku enda baka bini orang bukai. Anang ke nya ya. Bini aku baka nya lain nya tadi maksud nya ya. Tapi ditu bini nuan baka buah anggur. Ti manah, ti manis. Anak nuan baka buah kana. Buah kana tu diguna kitai nyadika minyak, ya, nyadi urapan. Nyadi semua anak-anak kitai nya tadi gaga. Sida ngelingi mija kitai, sida iya medampingi kitai. Jaku Tuhan lebuh tua ngenulu jaku Tuhan, jaku Tuhan nya labuh ba tanah ti ami. Nya satu. Masmur 128 beberatka leka jaku Tuhan tu, ya. Kedua, kita deka meda ba Ulang Adat enam, tujuh ngagai lapan ngagai semilan. Okey, aku macha kitai Ulang Adat. Bagi keenam. Iya madah munyi tu. Kingatka pesan ti diberi aku ngagai kita sehari tu. Ayat tujuh. Ajar pesan nya ngagai anak kita. Kita enda tau enda betanduka pesan nya Lebuh kita di rumah, enggau lebuh kita bejalai ke bukai, lebuh kita belelak enggau lebuh kita gawa. Okey. Satu iya madah, ajar pesan nya ngagai anak kita. Kita enda tau enda betandu ke pesan nya, ti nya ngulang iya belama-lama. Enda lejuk bejaku ke iya. Mesti betandu ke pesan nya lebuh kita di rumah, ya. Lebuh kita bejalai ke bukai, lebuh kita belelak enggau lebuh kita gawa. Ya. Jaku Tuhan madah ba Ulang Adat bagi enam ya, ayat ke tujuh, enam enggau tujuh tu tadi, nya satu tujuh, lapan semilan. Ke lapan, tulis ke sida lalu tanchang ba lengan, lekat ke sida ba kening kita, Kena kita ngingatka sida. Kena kita ngingatka sida. Satu, ajar. Dua, tulis. Ya. Ajar tu tadi betandu ku iya. Ukai sekali. Ha, ukai ngudahka. Tandu belama-lama. Anang badu. Ya, mengka baik baik anak kita sembiang, baik anak kita datai ke gereja, ha, baik anak kita nya tadi begempuru, baik anak kita nya bisi jaku Tuhan. Ya, Sedia ke iya lah jaku Tuhan tadi. Enda chukup Nyangka mungkin jadi juga jadikan habit. Birthday nuan, nuan meli ke ya Bible. Amin. Amin. Ha, jadikan hadiah. Bup kudus nya jadikan hadiah ya. Ha, pemadu ya berga. Wah, you are sweet 17. Ha, tu hadiah aku. Ha, bup kudus kingat ke tu anak. Ha, lalu ya deka ngingat ke nya belama-lama. Amin. Amen ya. Nya hari kita meli ke kasut ah, manah kena keperluan tauka utai bukai ah, beli ke bup kudus. Ah, tiap iku anak kita nya tadi ba hari birthday ah, taun 2024 ah, taun kerja aja Tuhan anak aku akan meri nuan hadiah. Ah, tiap iku kita bisi bup kudus ke diri empu. Amen. Amen. Wow, orang sebisi nya value orang sebisi ya. Ya, okey. Beri sida iya Bup Kudus. Ya. Okey. Sapa tu bedau ulih kerja. Ketiga, kedua tadi tulis. Satu ajar, dua tulis. Ba lalu tanchang ku iya. Lengan lekat ke sida lalu ba kening sida. Ba lengan, ba jari, ba kening kira kena ngingat ke sida. Reti ke nya tadi jaku Tuhan tu patut nyadika prioriti utama ba kehidupan kita. Ya. The whole body was consumed by the words of God. Reti nya tadi semua tubuh tu perengka tubuh tu tadi dipenuh enggau leka jaku Tuhan. Ari jari, ari pala, ari kening, semuanya tadi dipenuhka enggau jaku Tuhan magang. Ya. Ya. Jadi the whole body nya tadi dipenuhka enggau jaku Tuhan. Tulis ke sida ba tiang pintu rumah kita, ayat semilan. Tulis ke sida ba tiang pintu rumah kita enggau ba pintu kota kita. Nyadi iya bejaku enggau Josua, Josua, tulis ke tu ba nembiak nuan, ba bansa orang Israel. Ajar anak-anak kitai orang Israel tu, ku iya. Ya, tulis ke sida ba pintu rumah nuan. Tulis ke sida ba pintu kuta penama rumah nuan, ya, kota kita. Ya. Oh, ba kota nya besai, ba pintu kota, pintu gerbang nya, leka jaku Tuhan. Amen. Ya, leka jaku Tuhan magang. Ya, nya mai nya jadi tekingat oh, tama rumah jaku Tuhan ayat berapa jadi kekingat kita ya. Ha. Okey, jadi tulis ke sida ba tiang pintu rumah kita enggau ba pintu kota kita. Ya. Jadi jaku Tuhan tu tadi ha, lebuh iya menjadi seluruh pengidup kita itu tadi dipenuh enggau leka jaku Tuhan. Jaku Tuhan madah ba Joshua ya ayat ke-1. Uji kita meda ba Joshua ke-1 tu. Ku ke macha kitai. Ha, tu terus nya kebuah ha, beguna amai jaku Tuhan tu. Joshua bagi satu ayat ke-8. Anang ngetu macha bup adat tu, bela mati ke iya siang enggau malam, ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam bup tu. Nya baru nuan deka nyadi kaya raja sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Amen. Ha, udah dua kali iya nyebut tadi. Ha, lebuh kitai beberat ke leka jaku Tuhan, ya, dia deka ngasuh kitai nya tadi. Wow, kaya raja lalu kitai mujur ba sebarang endur tua bejalai. Jadi tu utai ti uh, diajar Tuhan ngagai Joshua. Ya. Uh, sebenarnya sehari tu aku ke ngajar Joshua enggau Timothy. Uh, tapi pagi tu aku nukar. Jadi Jaku Tuhan tu tadi diajar ngagai Josua, siku orang biak tauka dianti baka diatu nya padi, siku jeneral ti deka mai orang Israel tu tadi bempu ke tanah Kanaan. Lalu peringatan pertama nya tadi anang ngetu. Amen. CBC, anang ngetu macha bup adat. Haleluya. Amen. Anang ngetu macha bup adat. Haleluya. Lalu belematika iya siang enggau malam. Ya, bala mati kia siang enggau malam. Ngambi lalu ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam bup nya, nya baru nuan deka nyadi kaya raja sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Anak, kini-kini ke Tuhan nganjung nuan bejalai, kini-kini ke nuan transfer tauka pindah tempat kerja, belajarka Kingatka jaku Tuhan, Ti nuan belematika jaku aku siang enggau malam, dini-dini nuan bejalai, nuan deka mujur. Amen. Wow, pegai jaku Tuhan tu pagi tu. Jadi Joshua tu, Okay, aku dah enti kita meda we apply it into the modern world empu style. Okay, aku bisi jaku Tuhan. Nuan mungkin ya baka ti kita nya running company ke apa semua mayuh hari tu. Okay, kita come up with strategic planning. Ku madah, wah, jaku Tuhan madah. Ya, ka datai ngagai tanah Kanaan, mesti ya bisi plan kan. Plan pertama iya nya leka jaku Tuhan, ku madah. Bacha siang enggau malam, lalu belemati ke iya, lalu kereja ke iya. Nadai siti leka jaku Tuhan nya ditinggal, nadai siti leka jaku Tuhan nya dikelaungka. Hadam terus nya jaku orang ditu. Ya. Bacha lalu belemati ke iya. Lalu dia kita deka meda pemujur. Oh nya meh strategic planning kitai nya. Ika mencapai tanah Kanaan kitai. Iya nya leka jaku Tuhan. Jaku Tuhan madah ba Ibrani madah ayat 11 ya. Iya enda kala berubah suba, kemari, sehari tu enggau belama-lama iya. Amen. Iya udah meri kemenangan ngagai Joshua, ukai semina ngalahka semua munsuh tang bempu menua ti enda dikereja sida iya, ya, ti enda dempu sida iya. Satu Joshua bagi satu. Joshua bagi 23, 14 ngagai 15. Ya. Nyadi ditu nya tadi Joshua nya udah tuai. Pengelama jaku Tuhan ba ayat satu nya tadi nya madah Joshua bagi satu ayat kelima. Nya madah betul. Joshua nadai orang ulih ngalahka nuan sepemanjai umur nuan. Wow. Nadai orang, nadai penguji, nadai kuasa pemetang, nadai kuasa sitan ulih ngalahka kitai sepemanjai umur kitai. Amen. Laban kitai bisi leka jaku Tuhan. Haleluya. Ya. Ku iya madah ngagai Joshua, Joshua, nadai orang ulih ngalahka nuan sepemanjai umur nuan. Joshua lah siku orang ti enda kala alah beperang. Kan? Laban dia bepegai ba adat Tuhan, mayuh munsuh. Munsuh orang Amaru tu orang Gerasi ti besai. Munsuh orang Iti tu munsuh orang ti besai. Semua menua nya tadi dipenuhka enggau munsuh magang. Tang laban iya megai jaku Tuhan, taun tu munsuh siku tu alah. Beperang sekali tu munsuh siku tu alah. Beperang sekali tu menua tu diambi sida iya. Oh besai ladang munyi ku tadi. Besai menua nya, manah mah menua nya. Tang sida iya semina bepanggai ba leka jaku Tuhan. Nyadi ke pengujung iya Tuhan ngingatka Joshua ngingatka orang Israel tu madah munyi tu. Joshua 23 ayat 14 ngagai 15. Ayat 14 madah munyi tu. Nya alai ku iya, kemesaika Tuhan lalu betuaika iya enggau ati ti betul sereta tetap. Ya, kemesai ke Tuhan. Ha, kita belagu lagu mulia ke nama Tuhan. Erti nya kita ngaku, oh besai meh Tuhan dalam pengidup aku. Ya. Lalu betuai ke iya enggau ati ti tetap, betul serta tetap. Betuai ke Tuhan enggau ati ti betul serta tetap. Ya. Buai semua petara ti udah disembah aki ini kita di menua Mesopotamia enggau di menua Ejip, Sembah Tuhan siku aja. Kedua, satu kemesaika Tuhan. Kedua, buai semua petara ya ti disembah kitai kelia ya. Ya petara ti dipetuaika kitai kelia ya. Aki ini kitai ya di menua lama kitai suba, di pengidup lama kitai suba. Nya alai jaku Tuhan dalam 2 Korin lima ayat tujuh madah iya ti lama udah lenyau tang iya ke baru udah datai. Tinggal ke Petara ti lama. Ke 15, enti kita enggai nyembah Tuhan pilih sehari tu, ku iya. Nya iya. Sampai bansa ti udah menang, ti udah datai ba menua Kanaan, agi charut, agi confused sapa Allah Taala ti dipetuaika sida sampai ke Joshua nyau tuai deka ninggalka sida iya lalu iya ninggalka pesan tu ngagai sida. Ti kita enggai nyembah Tuhan pilih sehari tu. Ha? Bagi ni bagi Petara ti deka diketuaika kita. Ya. Nemu ke nya Petara ti udah disembah aki ini kita di menua Mesopotamia tauka Petara orang Amar, Amor di ti bempu alai kitai diau ditu. Satu, pilih sehari tu. Tapi ku pechaya semua kitai ke datai ditu laban kitai udah milih Tuhan nya siku aja. Ya. Kitai udah arapka iya enggau ati, udah ngemesaika nama iya. Ya. Udah muai semua petara kitai ke lama. Kitai udah baptisa, kitai udah ngaku penyalah kitai. Kitai udah ninggal ke semua chara pengidup kitai ti lama. Lalu kitai deka betuai ke Allah Taala siku aja. Lalu udah sida iya udah menang ngelaban semua munsuh ti kitai meda kisah bup Josua nya tadi. Mayuh munsuh, mungkin nya munsuh ke ti bemunsuh rohani ba pengidup kitai. Ya. Lalu ba pengujung iya, iya ngingatka sida sekali agi. Nyangka perjalanan kehidupan kitai orang Kristian mega pagi tu dikingatka Tuhan sekali agi. Ya. Enti kita enggai nyembah Tuhan pilih sehari tu, ku iya, ni Petara ti deka diketuaika kita. Nemuka nya Petara aki ini kitai di Mesopotamia, menua lama kitai suba. Ya. Tauka Petara ti diatu. Ha. Petara ti diatu Petara orang Amor. Ti enggau kitai diau ditu ba menua Kanaan tu. Ya. Ti bempu ke menua tu. Ha, menua tu cuma jaku kitai bempu ke menua tu, kitai diau ditu. Sapa Petara ti disembah kitai? Mungkin nya kitai enda nyembah patung, mungkin kitai nya enda nyembah engkeramba baka kitai ke dikereja kitai lama tauka nya Petara diri empu. Bahala ba pengidup kitai. Ya. Ti nagang kitai datai semak ngagai Tuhan. Nemu ke nya Petara di aki ini kitai tauka Petara ba maya diatu modern days diatu. Ya. Petara ti enda nemu aku. Teknologi endang sigi mayuh. Ya. Teknologi nya manas kena ngelaju ke pengawa Allah Taala. Tang teknologi nya tau menyadika ya, trap tauka perangkap jerangkap samar ti orang beperang ti ulih nanchang kaki kitai. Ulih ngasuh kitai ketagih lalu kitai nadai masa. Lalu jaku Tuhan nya tadi nya nyalah-nyalah labuh ba tempat ti salah. Ya, ba tiga iti nya tadi. Ya, nya Petara menua orang Amor. Petara endur kitai diau ba menua tu diatu. The present days enemies. Ha, baka ni ke munsuh nya? Nuan empu nemu lebuh Tuhan bejaku ngagai pengidup kitai. Ya, lain orang, lain munsuh, lain orang, lain cabaran ti dilalui. Lalu Joshua madah munyi tu. Ku iya madah, kami, ku iya, tang aku enggau kami sebilik deka betuai ke Tuhan. Ha. Tang aku enggau kami sebilik deka betuai ke Tuhan. Mungkin tu meh disebut Tuhan tu tadi madah ngingatka pantang, tampal, gantung, engkah ba dinding kitai, tanchang ba pala kitai, engkah ba ati kitai. Kami, aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan siku aja. Amen. Wow. Aku enggau kami sebilik. Ti kita enggai enda ngapa, enda ngawa, nya pilihan kita, ku iya. Ti kita enggai nitihka kami enda ngachau, tang aku enggau kami sebilik, ku iya. Ha, ukai aku aja, aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan siku aja. Nyadi dalam Tuhan, aku enggau kita sebilik deka betuaika Tuhan siku aja. Ka pengujung iya, aku macha ba James bagi satu ayat 25. Au. James bagi satu ayat 25. Ku iya madah munyi tu, tang orang ke merening ngagai adat ti pemadu padas, nya jaku Tuhan, adat pengelepas, ku iya. Lalu majak ngasika adat nya, Lalu ukai semina merening udah nya enda ingatka adat nya agi, tang ngereja utai ti diasuh adat nya, orang nya deka diberekat dalam semua utai ti dikereja iya. Amen. Aku macha nya baru. James bagi satu ayat 25. Tang orang ke merening ngagai adat, ku iya madah. Ti pemadu iya badas. Wow, jaku Tuhan madah, adat Tuhan nya tadi adat ti pemadu iya badas. Ku iya madah, kedua adat nya adat pengelepas. Lalu majak, ku iya, iya majak deh. Lalu majak ngasika adat nya. Ya. Lalu majak ngasika adat nya. Lalu ukai semina mending enda udah nya iya enda ingatka agi. Tang ngereja utai ti diasuh adat nya. Orang nya deka diberekat dalam semua pengawa ti dikereja iya. Haleluya. Orang nya deka diberekat dalam semua pengawa ti dikereja iya. Ya. Orang nya deka diberekat ba semua pengawa ti dikereja iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Aku nyimpulka ajar pagi tu begitu. Ya. Diatu Tuhan nya benung muai ampa. Au, muai ampa. Iya ngaga ngepu diatu ba pagi tu mega nyangka bisi jaku Tuhan nya tadi enda pure, enda tulin, enda ori, enda authentic munyi kita jaku diatu deh. Enda asli. Ya. Tauka mayuh bechampur. Tang lebuh kitai merening jaku Tuhan, belemati ke siang enggau malam, lalu ngereja semua utai ke dipadahka ba jaku Tuhan tu tadi. Wow, semua pengawa dikereja kitai deka mujur. Mayuh penguji deka datai, mayuh munsuh deka datai, mayuh sitan deka ngambi jaku nya. Tang laban iya labuh ba tanah ti pemadu iya ambi, iya nya jaku kitai ti rindu ninga jaku Tuhan nya tadi. Dia iya deka bebuah 100 kali lipat, 60 kali lipat, 30 kali lipat. Dalam jaku Tuhan tu bebuah, nya bepanggai ba nuan pun baka ni penerimaan nuan. Ya, nya akan nya semena nya ukai ya bebuah dari segi nama ba pengidup. Bebuah dari segi pengerai kitai. Bebuah dari segi pemujur pengidup kitai. Bebuah dari segi ya kerja kitai. Bebuah dari segi pelayanan kitai. Bebuah dari segi semua pengawa ti dikereja kitai. Jaku Tuhan madah, semua pengawa dikereja nuan deka mujur magang. Amen. Siapa deka meda semua pengawa kitai deka mujur magang? Ka magang? Haleluya. Siti kunci iya nya leka jaku Tuhan. Amen. Leka jaku Tuhan. Nya alai leka jaku Tuhan tu beguna amai. Lebuh kitai merening pemujur siku-siku orang ditentuka naka ni leka jaku Tuhan nya tumbuh ba pengidup iya. Nya alai, pagi tu kingat leka jaku Tuhan diajar betunda, eh betunda, betandu, betul ke betunda, betandu enda ngetu, enda naka tu aja nuan lalu bisi inisiatif kediri empu masa nuan enggau Tuhan, masa sunyi enggau Tuhan, masa nuan merenung Jaku Allah Taala nya nya nentuka penalam pengidup kitai di dalam Tuhan. Ya. Jadi aram kitai bediri. Hallelujah Jesus. Ba ni leka jaku Tuhan nya labuh pagi tu ba ati kitai. Satu, ba jalai raya. Dua, ba atas batu ti nadai mayuh tanah. Tiga, ba madang duri. Ya. Lalu empat, ba tanah ti ami. Ba tisi jalai raya, ba jalai raya burung datai makai iya. Semua jaku Tuhan udah labuh ba ati kitai. Haleluya. Iya ti nentuka iya bebuah 30, 60 enggau 100 kali lipat iya nya kitai empu. Nya alai pagi tu datai ngagai Tuhan. Tuhan kami mayuh pengelemi. Kami mayuh pengurang. Kadang-kadang kami enda beberat ke jaku nuan. Kami enggai nyadi orang Kristian ti nerima leka jaku nuan gaga enda lama aja. Udah nya lebuh mata panas datai, pengidup kami layu. Jaku Tuhan nadai didinga kami agi. Kami enggai mega baka leka jaku Tuhan ti labuh ba madang duri pengaya enggau pengeraja dunya ngambi tempat ti utama ba pengidup kami. Bai kami semak datai ngagai Nuan. Bai kami semak ngelala Nuan siku aja. Jesus. Hallelujah. Bai ku semak Nuan Dalam ibun Nuan. Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku. Semina nuan aja. Semina nuan aja. Ti endur aku bepanggai. Semina nuan aja. Dalam ati aku. Hallelujah Jesus. Nama Tuhan. Semina Jesus iko aja. No kami pangai. No kami ngelempai ke pengarap kami. Lebuh kami mangai ngelempai ke pengarap kami ba Jesus. Pengarap kami nak lebu. Pengarap kami nak empa. Tuhan kami datang lagi Tuhan pagi itu nyerah ke seluruh kehidupan kami. Selidiki hati kami. Pansiak pengingin hati kami. Pansiak nama tu kebisi buat penghidup kami. Buat gereja Nuan tu. Buat nemiak Nuan. Buat kami secara peribadi Tuhan. Ti utainya penginginnya nak ngelantang nyenang hati Tuhan. Cabut di hari penghidup kami. Tak ganti yang kau pengerindu di datar Tuhan. Ganti yang kau lekajaku Nuan Tuhan. Lekajaku Nuannya. Diau dalam hati kami. Diau berarti ti madu dalam hati kami. Jesus. Nadai kuasa bukai. Nadai burung. Nadai angin te, oh tadi mata panas teterit. Nadai duri ti tajam. Ulih nagang penumbuh leka jaku Tuhan bab hidup kami. Laka jaku Tuhan yang amat-amat. Tumbuh lalu mansut ke buah. Buah ti lebat. Mai ngagai penghidup ti menyana. Penghidup ti berkat ke Tuhan. Penghidup ti penuh ke kemenangan. Penghidup ti amat-amat mulia ke nama Tuhan siko aja. Untuk penghidup kami Tuhan. Gunanya di keperengkan Tuhan. Gunanya di kepriuk tanah Tuhan. Guna lalu gagak yang manas ge hari ti kuda. Oh berhasil ge hari ti kuda. Kering ge hari ti kuda. Menyana ge hari ti kuda. Jesus, kami datang lagi Tuhan, kami nyembah Tuhan, kami mulia ke nama Tuhan. Kami ngemesai ke nama Tuhan Tuhan. Lalu kami bertuai ke Tuhan siku aja. Yes, hallelujah. Hallelujah. Jesus, semina Tuhan siku aja. Hallelujah. Puji ke nama Tuhan. Hallelujah. Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam hati aku Semina nuan aja Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam hati aku Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam hati aku. Haleluya. Kena meresponi nama tidak dikongsi Pastor Philip kita pagi tu. Jaku Tuhan ti dinegu mega satu Peter satu 23. Satu Peter satu 23. Laban kita udah diadaka baru. Jaku pasal kitai ke udah diadaka baru ukai ari benih ti nemu buruk. Tang ari benih ti enda nemu buruk, ulih kuasa Jaku Allah Taala ti idup. Jaku sapa? Jaku Allah Taala ti idup, ti meruan belama iya. Laban semua mensia baka rumput, lalu semua mulia sida baka bungai rumput. Rumput layu, lalu bungai gugur. Tang Jaku Tuhan meruan belama iya. Jaku nya meh berita manah ti udah dipadahka ngagai kitai semua. Amen. Kitai benih ti datai ari Tuhan kitai, Allah Taala kitai. Lalu benih nya awakka terus bertumbuh, berakar, beurat di dalam pengidup kitai. Amen. Lebuh maya kitai mendalami firman Tuhan, Lebuh maya kitai nunjang ke dalam leka jaku Tuhan, dia lah kitai meda kitai mega bisi perubahan. Kitai mega dalam agi kitai deka worship Tuhan. Dalam agi kitai deka besampi ke Tuhan. Nama kebuah? Laban leka jaku Tuhan meri pengidup. Nya senjata dikena kitai. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Lebuh maya leka jaku Nuan, benih Nuan ditanam di dalam pengidup kami, lalu nya Tuhan terus Tuhan nyukai ke dalam Tuhan. Lalu lebuh maya jaku Nuan nya Tuhan da deep dalam pengidup kami Tuhan, kami mega ngasaika deep di dalam worship Nuan, deep dalam besampi, kerinduan kami, haus kami Tuhan bekobar-kobar deka terus datai ngagai Nuan siku aja Tuhan. Laban Nuan Tuhan atas semua iya Tuhan. Terima kasih ke jaku Nuan tadi Tuhan. Awakka jaku nya Tuhan Oh benih nya Tuhan ditabur ba tanah ti manah dalam pengidup kami Tuhan. Awakka kami Tuhan ngena jaku Nuan nya Tuhan ulih Tuhan oh ngemesai ngenigi ke nama Nuan siku aja Tuhan. Oh terima kasih Apai. Kami nyerahka semua bala raban kami ti ditu Tuhan ngagai jari Nuan siku aja. Awakka Nuan terus bekereja lalu memberkati semua bala raban kami Tuhan. Baik ke nya ba ditu baik ke nya Tuhan meda secara online Tuhan. Terima kasih Apai berekatka pemulai kami ari endur tu Tuhan. Awakka setiap iku kami ti berekati enggau jaku Nuan tu Tuhan, pulai kami ari endur tu Tuhan. Awakka jaku nya sentiasa Tuhan di dalam ati kami, sentiasa rindu aus ke jaku Nuan Tuhan. Awakka nya sentiasa di dalam ati Tuhan enggau pengidup kami. Apai terima kasih. Oh puji ke nama Nuan. Semua tu kami nyerah kami minta di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Terima kasih ngagai semua. Temu baru kitai minggu depan. Announcement kitai mega akan dipadah nengah uh, Facebook kitai, nengah YouTube kitai, nengah jari enggau pangan diri ya. Uh, tanya berita enggau pangan diri, hai ngagai pangan diri. Ti bisi bala raban ti baru, ushering pada ngagai sida ya, uh, sapa bala raban ti baru ya. Tuhan merekat semua kitai. Amen. Dah.